Фыццаг медицинон ӕххуыс раттынӕй уӕлдай уды хъарм ӕмӕ ныфс бауадзын, фӕлмӕн ныхас сӕм скӕнын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ абон исынц медицинон хотӕ. Адӕймаджы рыст зӕрдӕмӕ хӕстӕг исын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын – ацы миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа медицинон хо. Афтӕ хъуыды кӕны Ангелина Головина дӕр. Ӕвзонг чызг ахуыр кӕны медицинон колледжы фыццӕгӕм курсы. Ныридӕгӕн фидарӕй снысан кодта, йӕ фидӕн медицинон къабазимӕ кӕй бабӕтдзӕн, уый. Себя искала. Мӕхи алыхуызон дӕсныйӕдты фӕлвӕрдтон, фӕлӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ зӕрдӕ медицинӕйыл ӕнувыд кӕй у, уый. Ӕххуыс кӕнын рынчынтӕн, лӕгъз ныхасӕй сӕм дзурын. Ныр мӕхи уынын ӕрмӕстдӕр медицинӕйы. Кӕд Ангелинӕ ӕрыгон у, уӕддӕр йӕ ныфс хӕссы сырх зонӕйы рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ дӕр. Я бы спокойно пошла. Ӕнӕгуырысхойӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ цӕттӕ дӕн сырх зонӕйы кусынмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕххуыс канд рынчынты нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хъӕуы медицинон кусджыты уаргъ дӕр фенцондӕр кӕнын. Сырх зонӕйы зындзинӕдтӕ йӕхӕдӕг чи бавзӕрста, уыдоны хсӕн уыд Хохойты Аслан. Уыцы уӕззау рӕстӕгӕй у уӕлдай сӕрыстыр. Разы та канд йӕхицӕй нӕу, фӕлӕ ӕппӕт медицинон кусджытӕй дӕр. Лӕппу сырх зонӕйы ӕххӕстӕй бамбӕрста, медицинон ӕфсымӕр йӕ царды нысан кӕй у. Хъуыды дӕр ыл нӕ кодтон, афтӕмӕй ацыдтӕн. Зӕгъын ӕй куыд у, афтӕ адӕймаг тӕрсгӕ дӕр кодта. Бӕрӕг нӕ уыди, цы низ у, куыд хӕсты кӕны адӕмыл. Нӕхъуыдыгӕнгӕ ацыдтӕн уӕддӕр. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг Реуазты Таймураз ахсджиагдӕрыл нымайы дӕсны кусджытӕ цӕттӕ кӕнын. Уый тыххӕй ахуыргӕнинӕгтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Медицинон колледжы ныридӕгӕн ӕххӕст у хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Нӕ студенттӕ чи уыдысты, уыдон сӕ фылдӕр 2000, 3000-ӕй фылдӕр куыстой рынчындонты. Ӕрыдоны куыстой, ну, иннӕ больницӕты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕнды зӕгъын, авд ӕмӕ ссӕдзӕй бацыдысты нӕ медицинон академикӕ, фарон чи фӕуыдис, уыдон. Кӕд ахуыргӕнинӕгтӕ медицинӕйы фӕндагыл ӕрӕджы ӕрлӕууыдысты, уӕд Габеты Зӕлинӕйы фӕлтӕрддзинадмӕ та ис ӕрмӕст бахӕлӕг кӕнӕн. Рынчынтӕн фыццаг ӕмӕ сӕйрагдӕр ӕххуыс бакӕнын медицинон хойы хӕс кӕй у, уый йӕ зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта йӕ сабибонты. Йӕ бӕллиц сӕххӕст, ӕмӕ ныр 40 азы дӕргъы кусы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ӕз ацы дӕсныйады мӕхи фӕлварын куы райдыдтон, уӕдӕй нырмӕ медицинон хойы куыст бындуронӕй аивта. Нӕ кусӕнгӕрзтӕ уыдысты зынархайд. Афтӕмӕй медицинон хо лӕггад кодта фӕндзайгай адӕймаджы бӕрцӕн. Ныртӕккӕйы рӕстӕг ис бирӕ ног алыхуызон технологитӕ, фӕлӕ уыдон нӕ баивдзысты медицинон хойы ӕвӕллайгӕ ӕмӕ уарзондзинадӕй дзаг къухтӕ. Медицинон хотӕ сӕ куыст нӕ уадзынц сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр. Абон иннӕ кусджытӕм рӕнхъ лӕууынц ӕмӕ тох кӕнынц низы ныхмӕ, уымӕй та кӕстӕртӕн ӕвдисынц дӕнцӕг. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгаты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.